Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarasarita tayo anapauluan. Ede na leksyon, dalilian, kan ansisito. Natay ti ina ni Lilian, idi impas ngay na daytoy, ubing. Iso ani Lauro nga amana, kan tinasingpet alola na laengan, tikadkadwana iti biyag. Agpadaan na singpet da Lauro, kan ti lola ni Lilian. Iso amas daaw dagiti kalugaranda, no apay anatorpe ni Lilian. Iti maysa nga aldaw, kat naliday ka manan, Lauro anak ko. Apay kati. Mapampanunot ko nga minti ka sa saad may nga agama, nanang. Apay, Lauro. Apay akas di ating makal ni Lilian, nanang. Natorpe, naloko. Epekto ka di tikawan, inana. Iso akas di ni Lilian, nanang. Jakam mo, anak ko. Jakam mo no anya ti isungbat ko kan ka. Nakadukit din nga mo yo. Lilian! Kumporme lang ay bagbagayo. Siyaklatan ti madildilaw yo. Lilian, anak ko. Apay akas ta ka. Apay akas ta ti panagsasaom. Anya aya ti madi iti panagsasaok. Awan man lati ka amor-amor mong agso. No di mo baliwan ti kastadyar mo ang mga numalaw-anan ka kabilan. Di kabilan naklaang. Aramidam no iso ti kayat mo. Nalabasan ti kinaalas ti ugalim, ansisito. Apay, aya, ay na, encantada. Makitam ti kastaadyar mo ang makisarsarita kanya. Awan mati, nga aramidak. Nalabas ka atalagan, ansisito. Amom asaan ko nga itulok ti kasta nga ugali di ti pagariak. Ha? Kat gapoy ti dayta. Madusa ka. Nakpalinak, anangisit nga ansisit. Wan, ansisito. Reyna, encantada. Tiyak kahit tagbalin, anangisit nga ansisit. Saan ko kayat? Makasubli ka laeng iti sigod, no makaaramid ka iti nasaya at abanag. Dayta laeng ti pamuspusan, tapno makasubli ka iti sigod, ansisito. Lilian, apo. Apay aya. Apay akas la makaunget ka laadaos, apo. Anya ngamin aya ti pagam. Ay, una yan, apo. Ultimo siyak gayam alulam, kat kabailam abastusan. Nakatulakit din ngay bagbagayo. Anya aya ti masapul yo. Apay ay akas ta ti ugalim, apo. Apay asubag ka. Ken apay abastos ka asumong sumpa. Damagan nyo pa ilaang. Imalak ka da kayo Ha? Asino kumapay ngay ti sabaling ngay malaak no saan ada kayo ken ni tatang. Basol yo no apay akas tuyak. No siya klamay sa, pare Lauro. Mamatiak nga daipikto ti kawan ti inana di makel. Iso akas dito ugali ni Lilian. Pare Militon. Ngam anusam pare. Saan mo akabkabilin di anak mo, takasiman. Dandani nga rod malaw anak no daduma. Saan pare Lauro? Likli ka makabilin. Ang mga no nakarkaron to na tumangkan ti ulo na. Kasta nga minti kaadwan nga ubbe. No mapasakitan da, nakarkaron nagbalinda na loko. Iso adi mo kabkabilan ni Lilian. Ikagumamla nga bagbagan, aging ka makaamiris. Ket baliwan na tinaalas nga ugali na. Kasyan magkuma. Reyna, encantada. Esablin akon, iti sikot. Tiyak kahit tagbalin, anangisit nga ansisit, itag nanayam. Nalpasan ti pangadan ko, ansisito.
Kas na ibagakon, may salaeng tiwagas tapno makasubli ka iti kasisigod mo. Nasken ang makaaramid ka iti nasayaan. Napatag-arena. Kaya't asawan dayta, si kamot laeng ti makatulong iti bagim. Kaputang dagiti mortal tinangisit nga ansisit. Tasikon kadakwada, kat agdangaran tinangisit nga ansisit. Ansisito, Sigurado kaputang dak na makita dak. kas iti nakunakon, si kalaeng ti makatulong iti bagim. Awanen ti sabali pay, ansisito. Lilian, anak ko, saan kun ang magustuhan tar aramidam? Anya man ang aramidak ni bagbagayo man. Ha? Siyaklatan ti makikita yo. Makapasuron. Anya? Aglablabos kan! Anay ko! Aglablabos kan, Lilian, ah! Isa day tatirumbang ka! Nagalas daw galim! Kinabilak! Nagalas daw galim! Lilian! Agsubli kayo daw! Lilian! Ay. Saanin ang nagsubli? Ay, Diyos ko. Nalawaan ako na kinabil ta anak ko. Nagalas daw galit ti amak. Kinabil na kid din. Nagalas at talaga. Madusa ko ma. Masurunag kan kwa na. Talaga kasurun ko ti amak. Kat mo, amatong siya, tamam. Nangisit. Nga ansisid. Saan ka nga, putang kanya. Saan ka, apagaramitan, itimadi. Ha? Dangdanggag, titabtabaw mo. Kat mo, amatong siya, tamam. Wan, kayat ko. Tamasurunak kan kwa na. Anya, di kayat mo, amapasamak kang kuwana. Agbalin la ko man nga inutil. Tapno dinak maungtan kan makabil. Nukas tangarot. Nakawit kan, tita balaya. Natong palan, di kayat mo. Anya? Patsin na. Iso, nakawit kan. Tanatong palan, di kayat mo, amapasamak. Lauro, anak ko. Kanyat napasamakan ka. Apay nga'y akasta kamatan. Agluluwa ka. Ngamawan na Apolos ti sumngaw at imag mo. Kanapay adi ka makabangunan, Apolos. Lola? Ay, Lilian na po. Ti amam. At dakarkar na napasamakan ko, anak. Agluluwa, ngamawan Apolos ti sumngaw asa una. Kan saan makabangon. Kita apok, ingatok ti iman Naitupakan iti kama ti iman na. Kalpasan nga inibatan, Lola. Wan nga rod, apok. Iso nga agsangsangita. Nagbalin matan akas la inutil ti ama. Anya tinapasamak, nana? Tiyaka mo, Meliton. Basta kala at latan na nagbalin akasta. Awan Apolos ti sumngaw at imag na. Nakaidalatan kat kasla inutilan tilangan. Amangan mo't no nagayayaman dagiti inkanto. Amangan no kasta mo tinapasamak, nana? Diyak mo, Meliton. Takinapod no na. Matikawak iti kasta ang mapaspasamak. Tatang, nakakaasi ka mo dun iti kasta alangam. Saan kan ang makatagad? Kat di mon maipaiti ka sa pulak. Pakawanan na, tatang. Basol ko ti amin. Kinid daw ko iti nangisit nga ansisit. Ado saan na ka. Nagsakit nga min tinagom ko iti binaot na.
Iso nga inlunlunod ka. Kat iti kaadak iti dakkel akayo iti likudan ti balay tayo. Adda nagpakita kanyak anangisit nga ansisit. Iso tinang ipaay iti kiddaw ko. Ngam iti makit-kita-kita alangam. Agbabawi ak tatang. Pagawanan na kuma. Pagawanan na tatang. Pangaasim. Lilian, anak ko, Tatang, makasaukan. wen anak ko. Ken makabangon akon. Kita, Uwan ngagpaiso. Tatang, pagawanan nak. Basol ko ti amin. Pagawanan nak ko, ma. di kagdanag anak ko. Awanan niya man na kanyak. Ipatpatig ka. Iso disiplinaan ka. Ikarit, tatang. Agbaliw akon. Kat pagpabawyak iti nakana ti kiniddaw ko iti nangisit nga ansisit. Agbabawi ako, nay, tatang. Agyamanak, napatag-aray na. Tayin sublin akong iti sikod. Agyamanak, tanaasyan ka kanyak. Saan ka naasyan kan ka, Ansisito? Di mat imbagakkan ka. Asikalaang ti makatulong iti bagim. Wen, ray na engkantada. Nakaaramid ka iti nasayaat. Iso ang nakasublikan iti sigod. Anya tinaramidak. Gapo iti panangipaay mo iti kiddaw kan ka ti mortal. Nakaamiris kat binaliwan natin na alas nga ugali na. Ni Lilian. Wan, nagbaliw ni Lilian, tanaamiris na ti bidot na. Anya. Ngam, napatag-aray na engkantada. Kasanan ti amana adinusak kapong itikit daw na. Nagsublin iti sigod. Anya. Ray na engkantada. Pakawanan na kumamat kapong itinaalas nga aramid ko. Ansisito, Ikarik, asanan amaulit tayo jay. Agpaliwakon, napatag-aray na engkantada. Agpada nga rod ang nakaamiris kan nagbaliw dalilyan, kan ansisito ubing. Kat manipod idin, inidyandan, tinaalas nga ugali da. Iso ang nakarkaro pa yun, ang nagbalinda, ang naragsak, iti panagbiagda. Bueno obing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit?
No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.